Konfeshon Anónimo ta presentá. Mi kasá a mira mi yu muhé sunú i awor nos famia ta kibrá. Hey guys, bon bini bek na bo kanal preferí. Mi ta excited pa kompartí e episodio di awe ku boso. Algun dia pasá, ami ku mi kasá tabata wak un pelíkula den sala ora ku el a lanta pa bai baño. Mi a tende klaramente kon mi kasá a bati un total di tres biaha na e porta. Kada un bia el a dal dos tòk. Aparte di esei, e tabata bati sufisientemente duru pasobra ami mes te den sala sintá a tende su tòknan. Pero despues, diripiente, mi a tende un gritu asina duru. Mi a kore bai baño i mira mi yu muhé di diesnuebe aña pará kompletamente sunú dilanti di e spil, tapando su mes desesperadamente miéntras e tabata grita mi kasá pa sali for di baño. E tabata asina spantá ku el a trompeká tratando di sera e porta mas lihé posibel. Mi kurason a kuminsá bati asina duru. Mesora Mi a bira puntra mi kasá, Kiko a pasa? Mi kasá ainda ta den un shòk i e tabata tembla. Den e shòk ei mes el a bira bisa mi ku el a bati vários bia na porta pero e no a risibí niun kontesta. N'e momentu ei el a asumí ku no tin niun hende den baño i el a habri e porta. E echo ku e porta no tabata na lòk tampoko, ora el a baha e man di porta pa habri esaki, a dun'é manera mas siguransa ku e baño ta liber, di kual el a habri e porta den un abrí i no a pensa pa bai habri e porta na un scher i lur wak si kisas tòg tin hende eiden. Ora el a habri e porta hanchu, el a mira mi yu muhé pará einan kompletamente sunú. Mi kasá a bira bai den kushina bai buska poko awa pa e por a kalma su mes. Mi yu a logra lora su mes den serbete i a bai su kamber. Mi a bai den kamber serka dje pa mi kalm'é paso e tabata den un shòk spantá temblando e tambe. Despues di a kalm'é mi a puntr'é p'e konta mi su banda di e historia. El a bisa mi ku e tabata preparando pa bai bisti su pañanan i diripiente mi kasá a drenta den baño riba dje. Mi a bira puntr'é e ora ei dikon e no a respondé ora mi kasá a bati na e porta. Mi yu a bira kontestá mi ku e no a tende ningun batimentu na porta pasobra e tabata tin su earpiece bistí i tabata skuchando músika. I ku nèt el a kita su irpis pa e bai bisti su pañanan, di kual probablemente ta e ora ku mi kasá a disidí di habri e porta den un abrí. Di loke mi a skucha di banda di mi kasá i di banda di mi yu, personalmente mi a bisa ku ta un deskuido di parti di mi yu. Pasobra si e sa si ku e ta bai den baño ku earpiece skuchando músika, probablemente e lo no ta bai skucha nos si nos yam'é òf bati na porta. Dus, e opshon di mas safe pa e tabata di lòk e porta di baño. Pero ya, ta kos ku por pasa, no tin moda di hasi. Mi kasá i mi yu tur dos a pidi otro despensa. Mi kasá a pidi mi yu pordon pa e insidente i mi kasá a sigur'é ku tur kos ta okey. Nan dos a brasa otro i a keda asina. Ami a kere ku henter e asuntu a keda reglá i ku tur kos tabata okey bèk i tras di lomba. Pero mi tabata gran ekibuká. Su siguiente dia, despues dje insidente, mi telefòn a kuminsá zona, mensahenan i yamadanan di famia ta drenta akusando mi kasá di ta un hòmber pervertido. Un di mi ruman muhénan a yama mi direktamente pa bisa mi ku e no por kere ku mi a disidí di keda ku e hòmber ei den mi kas despues di loke el a hasi ku mi yu muhé. Konfundí, mi a pidié un splikashon. Ora el a kuminsá konta mi, mi a bin haña sa ku mi yu muhé a konta famianan un historia kompletamente diferente for di loke el a konta ami. Segun loke mi yu a konta famia, El a bisa ku el a kontestá mi kasá ora el a bati, bisando ku e ta den baño, pero mi kasá a drenta tòg pa por a wak e sunú. Mi no por a kere loke mi tabata skuchando. Mi tabata sa ku mi kasá no a hasi nada malu. Nos tin kamaranan di seguridat den kas i den ingang pa bai baño ei tambe. Ounke e kamaranan ei no tin oudio, pero e imágennan bo ta mira klaramente kon mi kasá a bati vários bia promé ku el a drenta. I ami den sala aya tambe ta testigu ku mi kasá a bati vários bia na porta. Mi a warda tur e videonan di kamara i ku e evidensianan ei Mi a konfrontá mi yu muhé. El a ninga retondamente di a bisa algu den e direkshon ku mi ruman muhé a konta mi ei. Pero ora mi a puntr'é kon mi ruman muhé tabata sa kiko a pasa, el a keda kompletamente den un silensio. Finalmente, el a konfesá ku el a papia ku su primu, yu di mi ruman muhé ei, kende ku probablemente a duna su mama un vershon un poko distorsioná di e historia. Mi a puntr'é dikon el a gaña i mancha reputashon di mi kasá, sabiendo ku e no a hasi nada malu. Su kontesta tabata yora i pidi despensa, bisando ku e tabata imaginá senarionan miéntras e tabata papia ku su primu i ku nunka el a pensa ku e kos lo sali for di man. Mi tabata furioso. Mi a mustr'é e mensahenan yen di insulto dirigí na mi kasá i a eksigié pa e drecha e desòrdu ku el a hasi aki, pero el a ninga. El a bisa ku e no ke papia ku niun hende pasobra nan lo bai pensa malu di dje awor i ku tempu tur kos lo bai klara di nan mes. A keda asina. Kosnan a yega na un punto Ora mi kansá, kansá di e situashon, a drenta un dia den sala ku su maletanan i a bisa mi ku e ta bai kas di su mayornan pa un ratu. E no tabata ke sigui soportá e insultonan ke ta risibí diario i di wòrdu mirá komo un mònster. Mi yu muhé a yora rogando pa perdon i a primintí di drecha tur kos. Pero mi kasá no ker a tende, en ker a mira. Despues ku mi kasá a bai, mi a konfrontá mi yu atrobe. Mi a bis'é bon kla ku si mi matrimonio mester wòrdu destruí dor di su mentiranan, e lo mester bandoná mi kas. Mi no tabata bai pèrdè un hòmber ku di bèrdat ta stima mi i respetá mi pa motibu di su akshonnan egoista. Si di bèrdat kosnan a pasa manera el a gaña ei, ami lo tabata e promé hende ku lo a kore ku e hòmber ei i a kaba e matrimonio. Pero esei no tabata e kaso. Mi yu a roga mi pa yud'é, pero mi a ninga. Mi a bis'é ku e no ta mucha mas i ku e mester enfrentá e konsekuensianan di su akshonnan. i ku esaki tabata 100% su responsabilidat. Awor mi ta meimei di un tormenta. Mi kasá a pidi espasio, mi yu muhé ta inkonsolabel i ami ta wòrdu kritiká i insultá pa henter famia a base dje mentira ku mi yu a konta ei. Tur dia mi ta haña insultonan manera ku mi ta mas muhé ku mama, ku mi no ta para pa mi yu i ku m'a faya ku bo mama. Sinseramente, mi no sa kiko hasi. Mi ta hopi kansá. Mi kasá no tabata meresé e kos akí, pero mi yu ta ta mi yu i lo keda mi yu pa semper. Mi ta envolví den un situashon ku ta kibrando mi kompletamente.